Okay, guys, all in the goal mouth. Let's have a nice group picture. Mae'n rili bwysig I cael tîmau fel y Bravehearts oherwydd dwi ddim actually credu mae llawer o clwbiau mas na I pobl gyda anabledd. 1, 2, 3 Bravehearts, okay? Cheese. Well, no, Bravehearts. Sausages! 1, 2, 3 Bravehearts! Dwi'n dyslexic, dyspraxic, dyscalculated, dwi ddim gyda spatial awareness, a fi'n autistic. O'n I 'di dechrau gyda Bravehearts blwyddyn diwetha fi'n credu. Dwi wedi self-appointio hunan fi I bod yr captain am tîm fi. Fi yw'r captain, fi ddim yn becso beth ti'n yn dweud. Mae gen I non-epileptic attack disorder, ond maen nhw wedi diflannu. Fi'n cael trwbl gyda fy darllen a ysgrifennu a sillafu. Fi wedi ymuno oherwydd oedd brawd fi wedi chwarae i'r Bravehearts yn cyntaf, oherwydd mae fe gyda anableddau hefyd. Oherwydd fi moyn hobi a I gwneud pethau yn lle bod yn ystafell wely a gwneud dim byd. Dwi'n cael pêl-droed. Mae 'da fi tocyn yma yn Swansea sydd yn gallu bod yn dda neu'n ddrwg I ddibynnu ar sut maen nhw'n chwarae. Dwi'n cael pêl-droed. Pob dim I wneud o pêl-droed. Gwylio pêl-droed. Dwi'n teimlo'n rili lwcus. Dwi'n gallu chwarae pêl-droed hefyd. Mae gen I cerebral palsy sydd yn effeithio ffordd dwi'n cerdded a siarad. Mae fe'n anabledd corfforol. Dwi wedi chwarae Bravehearts am tua 5 mlynedd. O'n I arfer chwarae pêl-droed pryd o'n i'n rili fach. A wedyn nes I siwpo am sbel. A nes I feddwl pryd o'n i'n tua 21, 22, o, fyswn i'n rili licio chwarae pêl-droed. Felly nes I jyst neud y penderfyniad o beth sydd I golli. Dwi yn teimlo tymyn bach mwy nerfus oherwydd fi yn captain ydw. Ie, self-appointed captain yw fi. Cos fi gyda'r gob, ti'n gwybod? Gab of the gob. Helo, sut ti'n teimlo heddiw, Cerys? Fi'n teimlo cyffroes am heddi. Dwi yn tymyn bach yn nerfus amdano heddiw. A ni'n mynd I ennill anyway. Right, pigo fi lan. Stand on my feet. Be on. Oh, shit. This is so hilarious. Can you stand on my feet? Stand on my feet. Mae Fion yn merch swnllyd. Mae ddi nuts. Sut byddech chi'n disgrifio Cerys? Bach. Mae Cerys yn person hyfryd, gallu bod yn tawel, ond gallu bod yn flamboyant. Fi wedi cwrdd â Fion yn yr ysgol gynradd. O fi ar ben fy hun, a ddi wedi dod lan I fi a gweud, ti'n ma'n chwarae. Ond o fi'n shei, a wedyn o ddi jyst wedi carco fi wedyn. Oedd y dechrau off fel o'n i'n chwar fawr I ddi. Fi gyda respect I ddi, mae ddi gyda respect I fi. Dwi'n dal yn edrych ar ôl ddi. Os mae ddi'n eisiau fe neu byd o, oherwydd mae chwiorydd hynna na chi yn neud o'na anyway, t'bo. Hello, Alan. Just wondering what teams are with us today? We still have Bridge End Herons. We've got the Bravehearts, obviously. The Bravehearts got 4 teams in. Bravehearts got 14 4 teams teams. to play? No, we've got 4 teams of our own. Okay, thank you very much. No, we don't shake hands, we elbow. Why? Because of the germs.
I know, you're full of them, you're a man. No, virus. So mae Alan yn volunteer o founder o'r Bravehearts. Rai weithiau fi'n gweld Alan as like tad hunan fi. Right, guys, can you all come in a minute? Come in. Now listen up. Don't worry about the score. If you win, brilliant. Right, if you lose, don't come back. No, seriously, the idea is this to have fun. I'm feeling a bit weird to play against my own sister because she's the weirdest sister. So now I'm gonna beat her and make the goal. Better not slide tackle, but I know she'll have you back up. I know what she's like. I know what she's like too. So she's gonna have to Paid gyda chi. Never dechrau. Mae Ben yn gwaith galed, ond ni'n caru fe, really. Come on, Ben. Fydd yn aros I ti. Oh, no. Go! Go on, Ben. Get him on, Ben. Cer am y Ben. Oh. Come on! Pan fi'n gwylio'r gêm, fi'n pretty chill a... Sa'n gweddi fel fy mam. Just yn gweud. Go on, Ben. Oh. Missed. Go on, Kieran! Dyn ni'n mlaen, Kieran! Mae pêl-droed wir yn helpu fi switch off. Chi ddim yn meddwl am be bynnag ti wedi mynd mlaen, felly yn wyrdd neu wyrdd arall. Fi jyst yn meddwl am lle mae bel, lle mae pas nesaf yn ei dod o weithiau. Dwi'n teimlo pobl yn neud assumptions ohono fi, yn meddwl mae gen I yn ablad dysgu pryd dwi ddim, sydd yn rili frustrating. Felly rwy'n teimlo'n mwyd I fi gweithio'n galed weithiau I profi pobl yn anghywir. Dwi'n uniaethu gyda model cymdeithasol o'r abledd. Nad yw person yn cael ei anableddu gan y cyfle penodol, ond gan y rwystrau sydd yn bodoli o fewn cymdeithas. Enghraifft, pe bai lift ddim yn gweithio, fe fydd y person yn anabl oherwydd dyw lift ddim yn gweithio, nid oherwydd dyn nhw ffili cerdded lan y grisiau. Fi'n teimlo tymed bach fel like outcast oherwydd gyda'r nabledd fi, mae pobl gallu bod mor unsensitif. Yn ysgol o'n I yn cael ei ffwlio oherwydd ffordd fi'n edrych, fel fi'n cerdded, fel o'n i'n siarad. Pan o fi'n ifancach, o fi'n stryglo gyda fy darllen ysgrifennu a o fi wedi cael ei bwlian am po mor swyl. Ond nhw'n effeithio non-epileptic seizures oherwydd na beth yw non-epileptic seizures. Mae'n am bod yn pryderus a bod yn digalon. Pan fi'n chwarae i'r Bravehearts, so i'n meddwl am dim byd fel yna. Dwi yn hyderus fwy pan fi'n chwarae pêl-droed. Fi ddim yn gwybod os fe oherwydd dwi'n rownd pobl fel fi, pobl sy'n actually yn gwybod beth fi'n mynd trwyddo. Pan fi ddim gyda nhw, dwi'n just yn shy. Dwi ddim yn hyderus iawn. Rai weithiau fi ddim yn codi lan o gwely oherwydd fi ddim gyda dim llawer I wneud. Unwaith o wythnos, fi gyda rhywle I bod. Fi gorfod gwisgo am rhywbeth I mynd mas. Go on, Fion! Go on, Fion! Yes, Fion! Fe'n neis I gweld Fion yn enjoyo a chwarae fel tîm. Fi'n mor proud o Fion. Mae fe'n neis jyst I gweld I confident.
I'w colli, sgol I gol. Dim yn cystadleuol. Pap, dwi'n odrych. Cup of tea? Yeah. So the standard was a bit better. There were more competitive games, I thought. Definitely on a high, because I would have enjoyed playing, especially if it's good for goal. But tired as well, because I give my all on football. Yeah, well, you've always had an interest for football, haven't you? And we watch Swansea games together, although I'm a Cardiff fan. No, you've come with me a few times this year. Yes. And Cardiff are better than Swansea, so I mean, there's no rivalry. How did you feel when I started going to watch Swansea and Mount? Did it bother you? Devastated at first. Many a time I thought about leaving home, but I've learned to live. I've learned to live with it. Diolch. Chwaraeon. Diolch. Diolch yn fawr iawn. I would always want my sister on my team. No, ciao. If someone tries hurting me, she would protect me. Fi'n edrych ar ôl ti oherwydd ti'n braw bach fi. Yeah. Ond ti yn mawr. I protect my sister because she's tiny and bach. Mae'n galed I bod yn neurodiverse. Oherwydd pam dwi'n isel, mae'n galed I fi wneud llawer o bethau. Rai weithiau pam fi'n isel, dwi'n dod i'r parc a dwi'n cael sport, so fi'n teimlo'n we. Dwi ddim yn rili mynd mas, oherwydd fi ddim gyda llawer o ffrindiau, so mae'n neis I wneud rhywbeth fel y Bravehearts. Mae hon yw swing ar ôl ennill gwobr yn yr tournament. Yes! Oh, bron, bron! Collt fi'n oleit efo? Ydy. Ydy gwallt fi'n ffain? Ie, mae'n straight. O, fi'n edrych ymlaen am hon. A fi. Mae'r BB Disco yn sefyll am Bravehearts Buddies. Mae'n siawns I pobl gyda anable, pobl sydd ddim yn chwarae pêl-droed, I cwrdd lan a cael tymau bach o dant. Dwi ddim gallu mynd lawr I Wine Street a teimlo'n saff, oherwydd ni mwy vulnerable. Mae rai pobl mas fan'na yn mean a maen nhw'n gallu bod yn gasg. Mae'r disco yn gwneud I ni teimlo'n saff. Mae'r gallu rhoi ni independence. Oedd fi jyst wedi cael gofyn mas wrth bachgen. Fi ddim yn hoffi bachgen a fi'n hoffi merched, so oedd e'n really awkward I fi. Mae grwpiau fel hyn yn dda I pobl gyda anableddiau, oherwydd maen nhw'n gallu cwrdd â pobl sy'n fel nhw a maen nhw ddim ar ben eu hun. Mae bodolaeth y Bravehearts yn galluogi fi chwarae pêl-droed mewn awyrgell cyfartal. Heb Bravehearts, fyswn ni ddim yn gallu chwarae pêl-droed. Dwi yn credu bod yn kind of dysfunctional family, ond un fawr, mae llawer o ni a ni'n hapus yn y teulu ni gyda.